Shalom, selamat hari Minggu, salam sejahtera. Sekarang bisa diizinkan duduk 4 orang ya. Kalau memungkinkan bisa duduk 4 orang seperti ini. Karena di dalam ada AC-nya, di luar tidak ada AC-nya. Jadi kalau nanti dikasih kawan tempat gitu supaya muat 4 orang. Ya kita saling mengasihi, kalau ada kesempatan untuk memungkinkan 4 orang bisa kita kasih. Jadi kita sama-sama nyaman di dalam. Selagi bisa ya, maaf ya, terima kasih. Salam. Horas madihita saluhuna. Tapujima tuhata. Marib de mahita sia buku de nomor sia ayat sada satu ayat tulu. Amen.
Marhite-hite gorni de bata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tud di perbadia, na tumap palangit dohot tanoon, amen. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor merdalad disi, alai anggo halak parjahat tersulad di dodisi, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan de bata amanami, nunga marpungu kami dison, di arina pinerbadiami, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha kami manangihon khatam na badiay, jala ringkas sami manibangi, dohot upeo khatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho, urupi kami, asa huparhaseang kami akka ari-ari ni ngulu nami na poddoki, say pamasuk mahami Tuhan nguluan sa liling nililing na, pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Maridehita bukit di nomor 120 ayat 3 sahatu ayat 4. Tatangi homma pati ni debata imana tersurat di podasada ayat pitu. Biar mida Jehovah do permulaan ni parbinotoan, alai anggo halak naoto, dangolo diajari jada diurupi asamar bisuk. Huulangi kami, biar mida Jehovah do mula ni parbinotoan, alai anggo halak naoto, dangolo diajari jada diurupi asamar bisuk. Ido sahakna atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata lau mangulahon naho bartu pati nai. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu pati mi. Amin. Mari dehita bukit di nomor 110 ayat sada dohot ayat 4.
Tato potima dosat tanda godang itu adopan ni debata martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargugong nasuha tudusan. Sitopan nasangana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akanah ulah kami marhite-hite sian pangalision nami di patimu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alay na tarsol-sol bagi do hami nuaing alani i. Asi maroham dihami ali di batanami. Perlinggan basa jala parasi roha doho. Alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesama dosa nami saluhuna. Jala suruh matudin tu diperbediai tu roha nami be. Asa tarbahek kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat kami Tuhan nguluan nasora sudah na pinarbaga-bagami di akan aporsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot hasesan ni dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mula maho tuau ayaw do si paluaho. Hasangapam ma di debata na digijang. Amen. Amen. Mari dehita bukede nomor 202 ayat 1 ayat 2. Tabigema hatani di bata turpu epistel di minggu papituhon dung Trinitatis sadarion imada dienet sian Johannes onom mamuka sian ayat 50 sada saha tu 50 alu tajahama marsika soreng ahu doroti na mangulu natua sian benua gijangi manang ise na mangaton rotion ido mangalo saliling nililing na ia roti silehonoki bahen hanguluan di pertibion ima dagiku. Jadi didok Yesus matu nasida
Natutu situtudo hatakot tu hamu, tung naso dapat hamu hanguluani, moloso di pangan hamu daging ni anak ni jolmai, jalaso di inum hamu mudarna. Ai si panganon natutudo dagiku jala si inuman natutudo mudarhu. Songon parsuru ni ama si paranggului diau gabe mangulu au marhite-hite amai songon nima mangulu marhite-hite au na mangaton au. Ima sahakna mertua do akana tumangihon hatani debata jala na piopsa. Amin. Mari dehita buku de nomor 120 sada ayat sada 1 ayat 2. Taha tidak ko maha porsiaw tai songon nahina tidak ko ni dongatta saha porsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit do tanong au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabigabias siatod di porbadia adorang soha bubuhan ido tuhata natumaon na bernit
di panghuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubun waturudung ditanam, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditod di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai na maddok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Kur punguan ina para rekamis.
diudutima kor punguan ama penabur. Tabigema titing na jinahahon ni amang sintua pasaribu. Salam. Horas. Titing ni Huriata tanggal 10 Agustus 2024. Nomor sada. Guarni minggu ta sada rion ima minggu 12 dung Trinitatis topik jamita. Manangihon naeng ni rohan ni jala mangihuton dalan hapat tason. Nomor 2. Dadanak na sorang. Di hari Senin tanggal 12 Agustus 2024 nasalpu nunga di basa-basau tuhata dadanak diduat sada bawa sada boru di keluarga amang humisar Apriadus Sinaga inang Ispra Perona Roma Boru Pangaribuan registrasi KK 01 Sian sektor Bethlehem hipasdo dadanaki suang songoni nang natorasna ditupak asi dohot holong ni tuhata. Nomor 3 panitia tahun okupine eksklusif AKBP Balikpapan Baru 2024 nunga di pardalan parhalado doho panitia tahun okumene inklusif janji iman tu ganup sektor atong tadukung ma program panitia tahun okumene inklusif HKBP Balikpapan Baru. B. Jadwal pertandingan poli antar sektor terlampir. C. Festival kor terlampir. D. Dokumen door prize terlampir. Di bagasan ulauni di patu panitia do kantin alani i tadukung ma sude ulaun panitia okumene eksklusif di Huriata. Pertanyaan sektor. A. Di hari Selasa tanggal 20 Agustus 2024 di sektor Nazaret maringanan di bagas ni keluarga amang Robert Martua Simangusong inang Rasta Boru Hutagalung. Alamat Perum Melati Bukit Anugrah Indah Blok E3 nomor 22 Sipinggan Baru 2. Pertanyaan ini dipatupa di Sopo Mehmet. B. Di hari Rabu tanggal 21 Agustus 2024 di sektor Sion maringanan di bagas ni keluarga amang Marboni Hasudungan Siburian inang Rona Natalia Boru Manalu. Alamat Komplek PGRI Jalan Kimia Blok H2 Gang Swadaya 4 nomor 40 Pinangi dohon matu sude ruas sian sektor Nazaret dohot sektor Sion sama dohoti pertanyaan ini. Nomor 5 apresiasi tu anak kota sekolah minggu ni Huriata nama dohoti Boas. Di hari Sabtu tanggal 24 Agustus 2024 pukul 10 wita maringanan di Sopo Mehmet di patupa Huriata do pasahaton apresiasi marumang piala dohot piagam tu anak kota sekolah minggu ni Huriata nama dohoti Boas. Ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Parhalado dohot sudi ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sudi ruas ni Huriata Balikpapan Baru nama kelasod di bagasam mingguon mulai tanggal 10 sahat 24 Agustus 2024. Hatani debata nama dok ale anaha sai unang halo pahopoda nasianau sai diraruti do roham ma akka tonaku ai tabahan nido di ho gajang ni ari-ari dohot taon ni ngolum dohot dame poda tolu ayat sada rodi 2. Pilihan
bulan manang persepuluhan. Sinosohon ma tu sude ruas ni huriata asa di bagasan las ni roha laho pasahaton pelean bulan perpuluhan asa totong rade bohal ni bagas coro ni tuhatta jala informasi torop ni ruas na pasahaton pelean bulan perpuluhan di bulan Juli godang na 17,53%. Pasahat tohonan situa kebutuhan pelayanan bendahara huria, iuran diakonia, poti parasian, warta keuangan tim panitia okumene inklusif, kerapihan persembahan bulan, persepuluhan, syarat mendata jadi anggota jemaat baru, warta keuangan huria, panitia pembangunan dan tim diakonia, buima tajaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru dohot sektor manang link database HKBP Balikpapan Baru songonima titing ni huriata di bagasan minggon di pasu-pasu Tuhan mahita saluhuna. Pujian sian kor penguan remaja.
Mari dihita buku di nomor 240 lalu ayat 1 ayat 2. Martang yang mahita, ale Jehovah debata nami ditikyon naik tumangi kata pami. Saya to dim na po dia iman na mangguhi rohan ng pikiran nami. Asalamu atu si hami hatam. Jala totong to dim na pargui ho kami mangulah ho katam di ngolu nami si kano pare. Mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Horas madhita salhuna. Hurian itu hata ni debata naga betur pugjamita di mingguta sadarion ima poda bidusia mamukama sian ayat sada sahat rodi ayat napaonopon poda sia ayat sada sahatu ayat onom tajaha maka manginang responsoria. Nunga di pajongjong hapis tarane jabuna, jala nunga didak tiang na batu si pitui-pitui. Nunga suruhan na boru-boru manggok ko jolma di atas butul-butul ni hutai. Romahamu pangakamu masian rotiku, jala inu pamu sian anggur nahu papangi. Ima sahatna. Hurian itu hata nari haholongi Tuhan Yesus Kristus. Molohata ni debata di parsaurata di bagasa tikyon taringot tu panggalangon ni hapis tarani ima dibahen songon judulna di bibeltai. Molo dibahen di Alkitab undangan hikmat dan undangan kebodohan ima dibahen judulna. Akadamang dainang hita salhutna molo dison di patupa panggalangon dibahen undangan tuaka natorop molo dok nakaningani hapis tarani manang di Alkitab tabereng ibana hikmat yang melakukan undangan nunga di pajongjong jabuna jala pola idok nakaningani nunga didak tiang na batu si pitui-pitui na marlapatan rumah yang dibangun itu besar megah jala jabu na dipajongjong nai nunga dengan laho inganan ni torop halak disi didokom musena babua pinahape nunga dipotongi sudah disediakan jala anggur pe nunga di papang dangbe anggur na poso-poso ate ale nunga pang sudah menjadi yang baik
Jala meja pe nunga di parade, di padiri mejana. Ala nunga sebagai tuan rumah nga tersedia bai tempat dohot akan narikot tuak katamue di pasahat ma udanganna. Iroko nakaningani marhite suruanna di pasahat do tuak katorop halak di ayat na paupaton manang ise na tobok Roma ibana tuson omma udangan na barjulo jala tu halak na hurangan roha diudang dotong idok Roma hamu pangakamu masyan rotiku jala ini pamu sian anggur nahu papangi didoko muse diudutna tadi ko kamu ma aka naneang roha asa mangolu hamu jala ihuti-hutamu ma dalan hapat tason. Akadamang dainang hita saluhutna di parsaurata di bagasa tikyon udangani di pasahat. Tuhalak na iroko nakaningan natobok jala tuhalak na kurangan roha. Di pangido muse nakaningani asaro asa di parsaulihon na sida naung di parade. Karena sudah disiapkan bagi undangan yang telah disampaikan supaya hadir untuk menikmati apa yang sudah disediakan. Apa yang disediakan? Hikmat. Habis taran pena ginuaranna dan hikmat itu ditujukan akan takut akan Tuhan. Dia tidak lepas dari takut akan Tuhan. Hikmat itu, orang yang berhikmat itu adalah orang yang takut akan Tuhan. Berarti dia mengetahui, dia mau menerima pengajaran tentang firman Tuhan. Itulah orang yang berhikmat. Tidak hanya sebatas pintar, mengetahui ilmu pengetahuan semata, tetapi dia memiliki pengetahuan, tidak hanya ilmu pengetahuan, tetapi juga ilmu tentang firman Tuhan itu sendiri. Ido nama jakon Yesusi. Ai hikmat Allah adalah Yesus itu sendiri. Na niotangna na dipiona hita salhutna asa olo majakon ibana. Asa olo menerima Yesus sebagai Tuhannya di dalam dirinya untuk bekerja menuntun dia di dalam perjalanan kehidupan kita. Alanido di pasahat udangani tuhita ganup marsada-sada manginang. Molo di paturus petuson tudua gobaran ni halak. Asa naing arahonon na dohita manadikon neang ni roha. Ido nakaning di ayat na paonoponi. Asa mangolu jala di paihut-ihut madalan hapat tason. Molo di bahasa Indonesia didokon membuang kebodohan dan mengikuti jalan pengertian. Nuaing dihita di tonga-tonga ni pardalanan di ngoluta, kita setiap hari selalu diperhadapkan dengan yang namanya pilihan. Karena memang seperti itu, di sepanjang perjalanan kehidupan kita dua sisi itu selalu berlaku. Surga, neraka, suka, duka, ada hitam, ada putih, ada kesuksesan, ada juga kegagalan. Dua sisi selalu berjalan bersamaan di sepanjang perjalanan kehidupan kita. Alai bohado hita nuaing merespon kedua sisi itu yang selalu kontras yang kita hadapi di perjalanan kehidupan kita. Firman ini mau berbicara bahwa orang yang hidupnya dia menerima hikmat yang daripada Allah sehingga otoritas Allah bekerja di dalam dirinya, sehingga dalam setiap perkara kehidupan yang dia jalani pikirannya bisa menerima apa yang menjadi rencana Tuhan
di dalam kehidupannya. Karena dalam banyak hal kita tidak bisa memahami, pikiran kita tidak dapat menjangkau apa sebenarnya rencana Tuhan, apa sebenarnya yang terjadi di dalam kehidupan kita. Moloro parsahitoni boydo gabe tubuh suku-sukun na bagas di hita. Buasay ko masaon itong atongan di ngoluku. Ketika kegagalan itu datang, kita bisa bertanya-tanya, kenapa harus gagal? Toh yang lain kenapa berhasil? Padahal menurutku usahaku sudah jauh lebih baik. Moloroa kana masa manang sitaononi. Buasay ko nao majaloon. Buasay ko masaw di partikianon. Hape nunga songono nao. Nunga huulahon na denggan. Dot aka na asing nare. Pikiran kita tidak mampu menyelami semua rahasia Tuhan. Secara logika berpikir kemanusiaan kita tidak bisa mampu menerima apa yang terjadi dalam kehidupan kita. Tetapi ketika hikmat Allah bekerja di dalam diri kita, iman percaya kita kepada Tuhan akan menuntun kita untuk melihat apa yang sebenarnya terjadi. Untuk bisa menerima apa yang sedang terjadi di dalam kehidupan kita. Habisuhon nasihat Tuhani, haporseaon nasihat Tuhani, ido mangurupi hita, laho mangatusi ahana masa itong-atongani nguluta. Secara pikiran kita tidak bisa menerimanya, alaisian mata ni haporseata, gabi boido tarjaloi hitai itong-atongani pardalanan ni nguluta. Kita bisa merefleksikan iman percaya kita kepada Tuhan untuk lebih memahami apa rencana Tuhan dan apa yang sedang terjadi di dalam kehidupan kita. Alanina kandingan dibahen udangani tu halak na tobok molo di Alkitab memang tabereng yang kurang berpengalaman. Ala memang sude dang jolo ta alami. Adong do ujolo adongan mengalami baru hitamu se na mengalami sa. Bagudang do naso ta alami depe. Kita tidak berpengalaman dalam segala hal. Ito ang atongan ni pardalanan ni ngulut taon. Naikod do hita mardalan laho madalani sude nai. Dang sude depe hita mahir dalam segala hal dalam pengalaman di kehidupan kita. Diotang mai jalai do musen akandingan diudang do diotang do imahalak nahurangan roha manang nadidokon na rison yang hanya mengandalkan dirinya sendiri. Naneang rohana na seolo mangauhon pangajaran sian hata ni debata. Na sahay holan gogona doho pikiran na pinangasahon na itong atongan ni pardalanan ni nguluna. Ala ni diajak ma bereng ma nunga di parade debata. Ahana taharik kotoni Tuhan sudah sediakan. Inganan na manotong pei nunga di parade tempat yang sempurna Tuhan siapkan. Yang dibutuhkan dalam kehidupan sehari-hari juga Tuhan sudah sediakan. Termasuk di pengajaran di hata ni debata. Hikmat, kepintaran itu Tuhan sediakan yang seturut dengan kehendaknya. Alani romahamu tadi kon maaka neang ni rohai asa mangoluhamu jala ihuti-hutamu ma dalan hapatasoni mengikuti jalan pengertian supaya hidup dan meninggalkan sikap kebodohan neang ni rohai. Ala memang inama di partikian nuaingon boido hato patop tubuh neang ni rohai. Apalah merminggu boido online. Apalai kosongoni adong do jalan cepat.
Apola iku peduli batusi, ai soadong muse balos ni. Apala ihutonon aturan na denggani, atau emak ipature pei laho langgardo. Apola dohoto na kapar saora di huria, to emak sosia kuriai mangalian iba mangan. Banyak hal nama baik kita marneang ni roha diaka pangajaran na denggan. Apala bigi-bigi o kata hatani, atikin aposoi songonodoi songonadoi. Apala be paingoto ni atoi mak na jolido kadenggan-denggan akan namar keluarga yang guna ingot toi mak si uti keluarga nabe mak si raja neba nabe mak dang balariko be dia kapar sauran nasing ayah dong dope akan asing nari na lebih rumikot. Boy do tubuh di zaman nuaingon yang ni rohai yang tanpa kita sadari ketika kita mulai menyepelekan, kita mulai tidak peduli, kita mulai memberi batas, kita mulai menarik diri, lama kelamaan batas itu akan semakin belgama. Lam dau mahita, lam somal ma, dang tahari koto be marpar sauran di tongan ni huriai tarlumobi tutu hatai. Masih ada kok yang lebih penting, nanti aja itu. Ini masih lebih prioritas. Dung di halaputi na asing gabe lupa ma namar Tuhani. Gabe somal ma dau siat Tuhani. Alai hata ni debata di pasaurata di bagas setikio nakang manginang mengajak kita salhuna. Iroko tuhita tadi koma neang ni rohai. Tinggalkanlah, buanglah sikap yang demikian. Sikap ketidakpedulian itu. Mulai dokon di bahasa Indonesianya membuang kebodohan. Ayah to doi. Ditadi komai. Tahari ko toma lahu mengikuti jalan pengertian, mengikuton dalam hapatason. Ketika teguran itu ada, yang mungkin memang tidak nyaman perasaan saat itu. Tapi renungkanlah, karena itu akan membawa pembaharuan yang baik dalam pribadi kita. Mebuan hangulua diri kita. Ay molo marsi paso buat do dia kana humurangi gabi hama gua do ujung ni. Tetapi ketika diingatkan, ketika diberi penjelasan, ketika diberi pemahaman, taatilah. Bagi sekarang ini ya, banyak yang mengikuti ibadah ini remaja dan aposo bulung. Dengarkanlah apa yang menjadi nasihat daripada orang tua kita. Karena orang tua memberikan nasihat, itu akan menuntun kita, membantu kita supaya kehidupan kita jauh lebih baik. Akapodo na ulina denggado na pinasahaan niya ka na tuotote itu hita asalam tu denggat na nguluta tujulwanon asa majalo hanguluan hita saluna. Akamanginang tabereng mamuse marhite hata ni debata bahwa ternyata realita kehidupan kita banyak yang tidak pasti. Kadang hujan, kadang panas. Kelihatan sehat, tapi sebentar lagi kita sudah mendengar dia diponis dokter penyakit ini dan itu. Sebentar kelihatannya baik-baik saja. Alai tokin naing ngadaput berita, bah songonodo songonan. Banyak yang tidak pasti. Dalam menghadapi ketidakpastian itu, firman Tuhan mau mengajak kita. Mari menerima undangan yang diberikan Tuhan, menerima Dia di dalam diri kita. Asa mardala kita di bagasan ngulutaun hidup dalam takut akan Tuhan. Karena ketika kita berjalan seturut dengan firman Tuhan, seturut dengan pengajaran Tuhan, maka kita akan lebih memahami lagi bagaimana kehendak Tuhan di dalam kehidupan kita. Apapun yang terjadi itu, yang tidak kita pahami, yang pikiran kita tidak mampu untuk menyelaminya, di dalam Tuhan kita akan lebih memahaminya dan dapat menerimanya. Karena di dalam Tuhan ada kehidupan, di dalam Tuhan ada kelepasan. Hikmat Tuhan akan menuntun kita lebih memahami kehendaknya di dalam kehidupan kita. Orang yang takut akan Tuhan, yang menerima Tuhan dalam hidupnya,
yang menerima hikmat Tuhan bekerja dalam dirinya, hidupnya pasti berdampak positif bagi orang-orang di sekitarnya. Nama jako Tuhani tarida doi itong-atongan di pardalanan ningoluna sigano pare. Dalam epistel kita tadi, kita diingatkan yang menerima Yesus itu, menerima dagingnya, menerima darahnya, menerima dia sebagai Tuhan dan Juru Selamat, dia akan memperoleh kehidupan yang kekal. Sotung tarlala pita manginang, sotung neang rohata di nguluta sogot, sotung neang rohata di hanguluan na pinaraden itu hatai. Unang alanong di pasahatu hita hapor sioni, toy mak ngasahat beau gabi ala Kristen, semuanya jadi serba gampang. Tidak. Iko dorado tatai, jaga honota hapor siota nanelehon itu hatai. Terimalah benar-benar bahwa Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat kita. Hanya Dia yang kita andalkan untuk keselamatan kita di dunia ini. Tarlumobima untuk haluaun nama notonge. Mari hidup kita juga berdampak bagi orang-orang di sekitar kita manginang. Memang kita tidak sempurna, dan kadang dalam perjalanan kehidupan kita juga merasa jenuh. Ada juga momen di mana kita menghadapi pencobaan hidup. Tetapi firman Tuhan pada ibadah minggu saat ini mengingatkan kita harus kuat di dalam Tuhan. Kita menerima Dia menjadi Tuhan dan Juru Selamat kita. Kita mau berjalan seturut jalan pengertian yang diberikannya menurut tuntunan Roh-Nya, memberikan yang terbaik bagi sekitar kita oleh karena Tuhan yang telah menganugerahkan keselamatan yang kekal bagi kita. Amin. Martangiang mahita. Ale amang pardenggan basam mulai hati di hatam. Nakutangyo kami di bagasan minggu sadarion. Di patuduh kodo marhite hatam di parade hodo hatam.